Yeni bir çamaşır makinesi aldınız ve kazanının dağılmaması için ne kadar giysi atmalısınız çamaşır makinesinin içine? Çamaşır makinesinin kazanlarında hemen şöyle ön yüzeye baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada maksimum çizgileri vardır. Bu maksimum çizgiler şöyle hesapladığımız zaman buradan itibaren aşağı kadar olan çamaşırlarınızı kolaylıkla ve düzgün bir şekilde de yıkamasını yapar. Ama genel olarak kişiler çamaşır dolduktan sonra tekrardan üstten bastırarak attığınız zaman bu sefer hareket imkanı ve yıkama ve kir çıkartma ve çitileme özelliğini de aslında azaltmış oluyor.